Music Awards, Música Tradicional do Ano. Size Testemunha, Zulu. Mar do Fogo, Tcheca. Riola de Casal, Seus Ani featuring Fábio Ramos. E o vencedor é. Tcharararam. Riola de Casal, Seus Ani e Fábio Ramos. Com o seu novo álbum, Seus Ani homenageia uma vez mais as raízes da música cabo-verdiana. E desse álbum faz parte o dueto com Fábio Ramos, Riola de Casal, que é o vencedor da música tradicional do ano. Para, bem devagarinho, bem contar-me o que te tá passando. Você aí, hoje a mentir, vou voltar. Todos os dias, dizem de onde é que eu tive. Fica cheiro de gungum. Boa noite, Deus, minha povo. Meninos, muito nervosa. É normal, não te vera. E para dizer também que essa letra é uma letra muito bonita, que nunca foi cantada para ninguém, que é de maneira nova. A gente fica muito contente quando escolhi essa letra, muito bonita. Obrigada, Fabio Ramos, também, que você participação a mim nessa música. Obrigada, tudo, gente. Obrigada, minha povo! Ei, sem um tchau de ti. Mais uma vez, uma salva de palmas para a nossa Seus Ani.